Тӑнла та лӑпкӑн шуралать, ватлӑх мучи куҫран пӑхать. Тӑхта-ха, ватӑлас килмест тени ун хӑлхине кӗмест. Ай ҫуркунне, татах килӗсем, ҫуралнӑ кун кӗрекине чи ҫывӑх, хаклӑ туссене йӑлтӑртатса пулса чӗнсем. Эп пур, эп сывӑ, пурӑнатӑп, чунтан саван халӑхӑма, тус-пӗлӗше, тус-тӑвана яланхиллех телей сунатӑп. Телей тени вӑл маншӑн ҫынлӑх, телей тени вӑл маншӑн чунлӑх, ытарлӑх, ҫирӗп ырлӑх-сывлӑх, яваплӑ ӗҫӗм-пуҫӑм, пурлӑх. Ҫапла-и? Ҫак шухӑша вулакана янӑ паян. Ӗнтӗ пирӗн уяв каҫне пуҫлама вӑхӑт ҫитет. Ҫавӑнпа та хӑнӑхнӑ официаллӑ йӗркепе патшалӑх хӗсметӗнче вӑй хуракан ӗҫченсене саламлӑ сӑмах париччен юбилейран хӑйне виҫӗ ыйту парас килет. Толя, кӑмӑлсем чиперех-и? Йӗркеллӗ. Тата тепӗр ыйту. Йӗркеллӗ, йӗркеллӗ. Ҫапла пултӑр. Толя, ҫав тери пӑлханатӑн-и? Ҫав тери пӑлханмасть. Аха. Толя, сан ятупа, сан 50 ҫулна уявласа пуҫтарӑннӑ халӑха тав туса уяв каҫне уҫма ирӗк паратӑн-и? Ирӗк паратӑп. Апла пулсан малалла кайрӑмӑр. Паянхи уяв каҫне эпир иккӗн ертсе пыратпӑр. Эпӗ ӗнтӗ ҫакӑ литература музейӗнче ӗҫлекен тата пирӗн паллӑ поэт нумай пулмасть кӑна хӑйӗн ҫын пек ҫаврака юбилейне ирттернӗ пысӑк пирӗн поэт Николай Исмуков. Ҫавӑнпа та халӗ ӑна сӑмах. Ӗнер анчах хыпарта тухнӑ сӑвва, уна халалланӑ сӑвва, Николай Исмукова халалланӑ сӑвӑ пур кунта. Ҫана каласа парасшӑн малтан. Сӑвӑҫсене ҫулпа виҫмеҫҫӗ, чинпа виҫмеҫҫӗ поэта. Усламҫӑсем услам валеҫнӗн кураяс ҫук поэт пайта. Кам чӑннипех талантлӑ, аслӑ, вӗсем веҫех куҫ умӗнчех. Исмукова илес пулсассӑн, вӑл чӑн та халӑх поэчех, философ, ӑслӑлӑх этемӗ, чӑвашлӑха чунпа туять. Никам та ку хевтесӗр темӗ, вӑл хӑйне хӑй хисеплӗ ят. Ун сӑввисем ҫилпе вӗҫмеҫҫӗ, ун ячӗ сумӗ те пайтах. Сӑвӑҫсене ҫынпа виҫмеҫҫӗ, чунпа виҫеҫҫӗ поэта. Ман ят-шыва тепӗр карт ҫӳле хӑпартрӗ Анатолий Семенович ҫак сӑвӑпа. Питӗ лайӑх. Малтан ӑнлантарса парам. Мӗншӗн эп кунта ертсе пыраканӗсенчен пӗри пултӑм. Анатолий Семеновичпа эпир пӗрле ӗҫлени те пулнӑ, яланах туслӑ пулнӑ. Чи уйрӑм палӑрӑмлӑ япали тата вӑл Эпир унпа ҫак поэзи лаҫҫинче питӗ тӑрӑшса ӗҫлекенсенчен эпир иксӗмӗр лайӑх ӗҫлекеннисенчен иксӗмӗр иксӗмӗр те. Вӑл Анатолий Семенович вырӑсла та, чӑвашла та таса калаҫать, таса ҫырать. Ҫавӑнпа та пуль эпӗ ун еннелле туртӑнтӑм хам сӑвӑсене вырӑсла куҫармалли вӑхӑт ҫитсессӗн. Ман сӑвӑсене Аристарх Иванович Дмитриев куҫарнӑ нумай. Тата нумайрах вара куҫарнӑ Анатолий Семенович. Тавах ӑна. Паян чӑнах та. Пӗрремӗш апрель пулсан та уявӗ чӑн-чӑнах суя мар. Паян пӗрремӗш апрельте пирӗн тӗнчери ҫук чаплӑ вӑл хӑех калать, кулмалли еннелле туртать, савӑнӑҫлӑ ирттермелле ҫак каҫа тесе каланӑ пекех Чарли Чаплин ҫуралнӑ. Гоголь Николай Васильевич. Николай Васильевич Гоголь ҫуралнӑ сӑмахран. Ыттисене каласа каймастпӑр, но виҫҫӗмӗшӗ чаплӑ ҫынсенчен, паллӑ ҫынсенчен виҫҫӗмӗшӗ вӑл Анатолий Смолин ҫуралнӑ. Паян чӑнах та ҫанталӑкӗ те ҫавӑн пек уҫӑ, таса сывлӑшлӑ. Вӑл ахӑртнех Анатолийӗн кӑмӑлне кура. Вӑл хӑй те ну, уҫӑ, патвар вӑл, паттӑр вӑл. Пӗррехинче тепӗр хут калам-ха ҫав сӑмаха. Пӗррехинче Порфирий Афанасьев, пирӗн халӑх поэчӗ, Айдашӑн 50 ҫулне ирттеретпӗр пулмалла. Вӑл ҫапла каланӑччӗ. Вот пӑх-ха, мӗнле вӑл тӗреклӗ, мӗнле вӑл илемлӗ, мӗнле вӑл ӑслӑ. Кам парать ӑна паян 50 ҫул? Парсан парӗҫ 49 тесе. Чӑнах та, ну, эп малтанах каларӑм, ҫак тӗлпулу Вӑл пӗрремӗш апрель тенте килет те кӑшкӑне савӑнӑҫлӑрах, шӳтлӗрех ирттӗр вӑл. Пумилккери пек ларас мар. Ҫапла-и? Ну, эп ҫулмай тата-тата хушса калас, кал. Тепре, ну, хушӑмсенче ҫавӑнсенче. Пӗчӗк тӑхтав вӑхӑтӗнче тейӗпӗр сӑмахран. Халӗ ирӗк парсамӑр Анатолий Смолинӑн поэтӑн, куҫаруҫӑн пултарулӑхӗ ҫинчен темиҫе сӑмахпа кӗскен кӑна каламашкӑн сӑмах пама чӑваш халӑх поэтне Порфирий Афанасьева. Юратнӑ, савнӑ тӑван Анатолий Семенович, ӗнтӗ эпир санпа эс манран чылай кӗҫӗнрех пулин те пӗр ӗмӗр пекех пурӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен манӑн Шупашкарта иртнӗ пурнӑҫӑн ҫурри тенӗ пек сирӗн ятпа, сирӗн ҫемьепе ҫыхӑннӑ. Эпӗ астӑватӑп-ха, 1984 ҫулта эпӗ Хатӗр пул журналӑн тӗп редакторӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра мана пӗр пултаруллӑ ҫын кирлӗ пулчӗ. Ваканси пушӑ вырӑн пулчӗ те вара ман пата килеҫ те килеҫ, илтнӗ ҫав сӑмаха та. 18 ҫын килчӗҫ. 18 вӗсен Анатолий Семенович пулчӗ. Анатолий Семенович сӑвӑ ҫыратнӑ тетӗп. Тата мӗн пултаратӑн? Сӑвӑ ҫырат тет. Тата мӗн пултаратӑн? Сӑвӑ калама юратать, Есенина юратап, Блока юратап, Пушкина юратап. Ну-ка, Есен мӗнне пусассӑн каласа пар-ха, мӗнле пусасса вине. Ана хӑш страницӑран мӗнле сӑввине каласа парас, тет. Он пилӗк том Есенин. Эп калап иккӗмӗш томран виҫҫӗмӗш страницӑри сӑввине шӑрантарать кӑна. Вӑл ҫирӗммӗш страницине вулать. Паха пуҫса суймасть. Вот. Вӑл ҫавӑн пек мана пӗрре Хусанта вӗреннӗ чух пӗр еврей, Марк Зарецкий тетчӗ, еврей поэчӗ. Ҫав вара вӑл тавлашса вырӑнпа ҫичӗ сехет пӗр пӑхмасӑр сӑвӑ вуларӗ. Блок, Есенин, Маяковский. Эп тӑнлӑ пуҫлӑ ҫынсем еврейсем кӑна тесе шутланӑччӗ. Иккен вӗсем Куславккара Семен Чино вырӑсла. Семен Чино Сынчас. Сынчас. Но Семен Чино тесен те эс ял ывӑлӗ тесе на Анатолий Семенович тесе ахаль калман пуль. Семен Чино Семенов Семенович. Вот. Ҫавӑн пек Евна ыран ӗҫе тухма пултарать-и? Ӗҫе тухаймасть терӗ, мана тӳрех ямаҫҫӗ кунта терӗ. Университетра литература кафедринче ӗҫлет. Вара эпӗ пӗр икӗ эрне хитре пулмалла. Вот ҫавӑн пек вара ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Чӑнах та хӑй питӗ пултаруллӑ пулнине лайӑх кӑтартса пачӗ вӑл. Ну, кунта, ман шутпа, кунта питӗ материал нумай ун ҫинчен, питӗ тӗплӗн биографи ҫинчен, биографине каласа пама кирлех те мар. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн умра, вот он ӗнтӗ куратпӑр, 57 ҫулта ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫуралнӑ, питӗ пултаруллӑ пулнӑ яланах. Малтан кӑштах вӑл районта Антигар сотрудник пулса ӗҫленӗ район хаҫатӗнче. Кайрах ҫарта пулнӑ, ҫар хыҫҫӑн ҫар хыҫҫӑн университета вӗренме кӗнӗ, ӑна пӗтернӗ те каларӑм, филологи кафедрин ӗҫлеме пуҫланӑ. Вара тӳрех вот каларӑм, хатӗр пулта, хатӗр пул хыҫҫӑн тӳрех президент администрацинче помощник, пресс-секретарь пулса ӗҫленӗ. Вот. Ну, чи вӑйлӑ ӗҫӗсем ӗнтӗ эпир мӗншӗн пуҫтарӑнтӑмӑр кунта? Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн пӗр шухӑшлӑ ҫын, пӗр пирӗнпе пӗр ӗҫе тӑвакан ҫын, чылайӑшӗнчен пиртен чылайӑшӗнчен унта пирӗн те пӗр икҫӗр-виҫҫӗр ҫын писатель. Нумай-нумай писательсенчен чылай вӑйлӑрах, чылай лайӑхрах, чылай талантрах поэт, писатель, прозаик, общество деятелӗ. Ҫавӑнпа унӑн питӗ ӑслӑ сӑввисем, питӗ, мӗнле калас, унӑн афоризмлӑ сӑввисем тӳрех аса чуна кӗрсе, тарӑн кӗрсе юлакан сӑввисем, янравлӑ сӑввисем, чӑвашла кӑна мар, вырӑсла та питӗ вӑйлӑ ҫырать вӑл. Ӑна хӑйне чӑвашлисене те питӗ куҫарма юратаҫҫӗ куҫаруҫӑсем. Вӑл хӑй те пирӗн классиксене, литература классикӗсене, Михаил Федорова, Ҫеҫпӗле, Константин Иванова, вӗсен ӗнтӗ чи пысӑк сумлӑ кӗнекисене вӑл вырӑсла питӗ ӑста куҫарса кӑларчӗ. Вӑл каларӗҫ тен кӑна Исмукова та, мана та нумай куҫарчӗ. Ак нумай пулмасть вӑл манӑн пысӑк пӗр сӑвӑсен ярӑмне куҫарса пӗтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра пичетленет пулмалла пӗр вырӑс журналӗнче. Ҫавӑнпа эпир тав тӑватпӑр хамӑр литературӑна ҫӗршыв Пӗтӗм Раҫҫей таран ҫӗклеме пултарнӑшӑн. Вӑл Мускавра нумай час-час пулать, вӑл Пушкӑртра пулать, Тутарта пулать, ытти ҫӗрте пулса пирӗн чӑваш литературине, пирӗн тӑван халӑха ҫӳле ҫӗклет. Ҫавӑнпа эпир паян тепӗр хут Ӑнӑҫу, творчествӑри ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх, пахчара час-час пулса ҫак савӑкпа усӑ курма та сӗнеҫҫӗ кӑна. Ҫакӑнта пӗр поэтсем валли мӗнле мана символикӑллӑ савӑт-сапа пек туйӑнчӗ те ҫавӑнпа туянса ярас терӗм. Пахчана пырсан вӗсем Людмилӑпа иккӗш кӑштах ҫакӑнта туса икӗ черкке унта пур. Ну, ӗнтӗ совершеннолетие ҫитнӗ халь пӗрер черкке ҫак пысӑк мар только катӑлас умӗн нумай ӗҫме юрамасть. Ҫавӑнпа ҫак савӑт-сапапа усӑ курса, хавхаланса ҫӗнӗ сӑвӑсем, ҫӗнӗ поэмӑсем ҫырма пултӑр. Тавтапуҫ пожалуйста. Ну, пӗр сӑмах Порфирий Васильевич пирки каласшӑн эпӗ. Вӑл Ан мухта, сана мухтамалла. Порфирий Васильевич, тӗрӗссипе мана пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратаканни Порфирий Васильевич пулчӗ. Вот тӗрӗсех калать, пӗр вӑҫиҫӗ ҫын килнӗ ун патне, вунта саккӑрмӗш эп пултӑ пулмалла. Вара вӑл мана Есенина вуласа пар-ха терӗ. Я вот вӑл каланӑ пек вуласа патӑм. Ыран тухма пултарать-и? Теп ыран пултараймасть. Хӑҫан тухма пултаран? Тепӗр эрнерен. Вот ҫавӑнпа та, Борис Васильевич, тем пекех сире тав, тав та пуҫ, питӗ пысӑк тав. Мӗншӗн вот пӗрремӗш ҫын чӑнах та мана ҫавӑн пек алӑ параканни вӑл чӑвашран питӗ пулӑшса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратаканни Порфирий Васильевич Афанасьев пулчӗ. Тавтапуҫ, Порфирий Васильевич. Вот эп шутлатӑп та, Анатолий Семенович вӑл Влаҫ тытӑмӗнче те ӗҫленӗ. Но анчах та вӑл поэт. Влаҫпа поэзи, влаҫпа творчество вӗсем шывпа ҫу пек, вӗсем хутшӑнмаҫҫӗ. Вырӑсла каласан, это изначально оппозиционный тепӗр ӗнтӗ. Тен, ҫавна туйсах Анатолий Семенович вӑхӑтра унтан карӗ те пӗтӗмпе халь хӑйӗн пурнӑҫне поэзине пачӗ. Ҫапла тасан тапса юхан шӑл пек халь ун пултарулӑхӗ. Вӑл нумай ҫырать вӑл, лайӑх ҫырать вӑл. И тата ҫав вӑхӑтрах ҫынсене, если ӑнлансан, ӑнланса юлӑр, ҫынсене кӑмӑла каймалла ҫырать. Тен, тепӗрне тарӑхтармалла та ҫырать. Вара хӑш-пӗр йӗркесене пичетленӗ чухне умне кӑларса пӑрахса хӑвараҫҫӗ вара. Вӑл та пулнӑ. Хыпарта пек пулман. А? Хыпарта ун пек пулман. Хыпар вӑл хамӑрӑн хаҫат. Хыпар вӑл хамӑрӑн хаҫат. Тӗрӗс вӑл. Советский Чувашия вӑл ӗнтӗ литературӑран, творчествӑран, поэзирен аякка кайнӑ питӗ. Унта урӑх тӗллевсем пулма пултарать. Да. Халӗ тархасшӑн ҫакӑ телеграммӑна итлесе пӑхма сире ыйтатӑп. Правительственная телеграмма. Президент Чувашской Республики Николай Федоров питӗ ӑшшӑн саламлать Анатолий Семеновича тархасшӑн илтӗр. Правительственная телеграмма ҫавӑн пек хӗрлеменпе яраҫҫӗ. Мана ҫавӑн пек ярса панчӗ, ҫухатрӑм пулмалла, что ли? Так. Уважаемый Анатолий Семенович, поздравляю вас с днем рождения. Знаю вас как ответственного и инициативного человека. Ваши личные и деловые качества, профессионализм, умение принимать взвешенные решения способствовали выработке эффективной информационной политики по освещению деятельности органов власти Чувашии. Весом ваш вклад в развитие национальной культуры республики. Желаю крепкого здоровья, счастья и благополучия. Президент Чувашской Республики Николай Федоров. Влаҫсем курмалӑх ӗҫленӗшӗн, влаҫсем лайӑх хак пама пӗлнишӗн савӑнса президент ячӗпе сире Ладно, унта чӗнсе илес пулмалла. Чӗнсе илес пулмалла. Халь пӗччен кӑна юлтӑм та ертсе пыракансенчен иккӗнче пӗр. Чугачӗ пӗри. Культура, Чӑваш культура министерствин представителӗ, пӗрремӗш министрӑн пӗрремӗш заместителӗ Михаил Николаевич Краснова тархасшӑн сӑмах парасшӑн. Вот Михаил Николаевич он сразу пӗлет. Салам тепӗр хут. Вот ҫакӑн пеккине илсе килсессӗн манӑн лартӑр. А то телевидение кунта ӳкерет те Исмуков темскерсемпе килсе ларӑн тесе шутлама пултарать. Откуда тӗрӗс турӑ, Михаил Николаевич? Хаклӑ Анатолий Семенович, Анатолий Смолина юраса килнӗ хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем. Паян чӑваш культуришӗн, чӑваш литературишӗн чӑннипе те питӗ паллӑ кун. Пирӗн чаплӑ поэтӑмӑра 50 ҫул паян тултарать. 50 ҫул вӑл, паллах, нумай мар. Вӑл чи пиҫсе ҫитнӗ вӑхӑт. Анатолий Семеновича пӑхсан, вӑл чӑннипе те ҫапла. Вӑл вӑйпитти арҫын, пиҫсе ҫитнӗ поэт. Вӑл чӑвашла та, вырӑсла та питӗ вӑйлӑ ҫыракан поэт. Ҫав вӑхӑтрах вӑл ҫав тери питӗ лайӑх куҫаруҫӑ та, лайӑх журналист та. лайӑх ҫын. Патшалӑх органӗнче ӗҫлесе курнӑ, унта опыт илнӗ, ҫав пултаруллӑ чӑн-чӑн чӑваш. Ҫавӑнпа та эпир Анатолий Семеновича ырӑ-сывлӑх сунатпӑр, телей сунатпӑр. Малашне, паллах, чӑваш халӑхне, чӑваш литературине нумай-нумай ҫырса, пуянласа ҫав тери шанса тӑратпӑр. Тавтапуҫ, Михаил Николаевич. Ҫак Чӑваш Республика культура министрӗ Петр Степанович Краснов Анатолий Семенович питӗ пысӑк тав тӑвать. Салам сӑмахӗ калать. Ҫак кӑна пӗтӗмпех кунта ҫырнӑ. Питӗ пысӑк тав Петр Степановича тата министерствӑна. Тавах сире. Тавтапуҫ. И пӗчӗк парне. Поездсемпе тӗл пулса ҫав сӳсе ям чухне вӑл киле пулать сире ҫав киле. Тавтапуҫ. Питӗ пысӑк тав. Сумки не хочешь, да? Пакет не хочешь? Ну да, вот так тут телевизор был так много раз, наверное, Пакет. Укҫа кӗрет, доллар. Если кожа, так манан был. Кожа. Кстати, Ҫак кун пирки эпир тахҫанах калаҫатпӑр ӗнтӗ Анатолий Семеновичпа телефонпа та, ӗнер те курса калаҫнӑ. Кӗтетпӗр, кӗтетпӗр, ҫак кун чӑнах та килсе ҫитрӗ. Ҫавна шутларӑм та халь троллейбуспа ларса килнӗ чухне ҫынсем шутларӗҫ пуль ку пӗр-пӗр темскер ҫырса ҫӳрекен пуль тесе. Ҫынсен умӗнчех ҫак сӑвва ҫырса хутӑм. Ӗненӗр ҫутҫанталӑк саккунне, Хӗл вӗҫленмесӗр пулмӗ ҫуркунне. Йӳҫсе ӗҫсе ӗнтӗ тутлӑн калаҫмашкӑн Кӗтсе илтӗмӗрех уяв кунне. Кун пек установкӑна калама пултарать. Но ҫын пек каласа ҫын пурнӑҫне мӗн тума пурнӑҫ? Ҫапла вӗт? Кашни хӑйӗн пурнӑҫӗ, хӑйне евӗр пурнӑҫӗ, хӑйне евӗр поэзинче, пултарулӑхра, наукӑра хӑйӗн вырӑнӗ. Пирӗн вырӑна никам та лайӑх-и, начар-и эпир, пирӗн вырӑна никам та йышӑнас ҫук. Ҫавӑнпа Анатолий Смолин поэт хӑйӗн вырӑнӗнче хӑйӗн унӑн сӑмахӗ, хӑйӗн сӑнарӗ, сӑнарлӑхӗ тейӗпӗр, и хӑйӗн сӑнарӗ те хитре вӑл, темиҫе медаль вӑл унта. Ҫавӑн пек каларӑмӑр-ҫке, пумилкке тӑвас мар терӗмӗр. Халӗ тархасшӑн сӑмах пама ирӗк парӑр. Чӑваш патшалӑх Канашӗн депутатне Шупашкар коопераци институтӑн, институтӑн ректорне Валерий Витальевич Андреева. Тархасшӑн, Валерий Витальевич. Валерий Витальевич манӑн тӳп-тӳррӗн килекен начальник. Ҫавӑнпа эпӗ такӑнма та пултарап. Ырпа пултӑр, хаклӑ Анатолий Семенович. Сирӗн юлташсем, сирӗн тӑванӑрсем ҫакӑнта пуҫтарнӑ халӑха. Шутласа ларам та, мӗн тери нумай сӑмах сире паян ҫак залра уже каларӗҫ. Ман хыҫҫӑн, наверное, татах та нумайрах хитре ҫавра сӑмахсемпе калакансем те пултараҫҫӗ, наверное, пулаҫҫӗ те. Сирӗнпе сирӗнпе темен, питӗ йывӑр мана. Санпа пӗрле 30 ҫул вӗреннӗ, 30 ҫул каялла паллашнӑ, вӗреннӗ, кайран администраци президентра пӗрле ӗҫленӗ. Ман килте темиҫе пӗччен те пулнӑ. Ман папам мамӑна та питӗ лайӑх пӗлет. Пирӗн Питӗ лайӑх ҫынсем. Ҫухалнӑ пирӗн общий ҫухалнӑ юлташсем те пур. Ҫак куна ҫынсем пулсах тӑтан та пӗрле савӑнаттӑмӑрччӗ пуль. Пӗрремӗш апрель миҫе хутчен эпир кун пек нумай ҫын пуҫтарӑнмасӑр виҫҫӗн, тӑваттӑн сан день рождения. иртернӗ пуль. Миҫе салфетка ҫинче ман эс пуҫа пырса кӗнӗ шухӑшсене ҫырса пан пуль. Вӗсем ман килте упранса пур, хамӑн личный архивра темелле. Ҫавӑнпа та, Толя, ман ҫемьерен сана питӗ пысӑк салам темелле ӗнтӗ. Нихҫан та ӗненместчӗ, сана уже 60 ҫул ҫитнине. Тепри тухса ҫитмӗл тейӗр, тепри сакӑр пулнӑ тейӗр. Ҫӗре ҫитиччен, вара ҫитет. Ӑна каялла кай. Ку шӳт ман енчен те вӑйлӑ пулчӗ пулмалла. Так. Ну вот, хамалла панӑ чухне ҫак ертсе пымашкӑн хамалла панӑ чухне правине эп ҫапла парнелесе хӑварасшӑн Анатолий Семеновича. Нумай пулмасть манӑн тӑватӑ томлӑ кӗнеке тухрӗ, вӗсем пӗтӗмпе ҫакӑн пек симӗс хуплашкаллӑ. Унта нумай Тольӑпа сӳтсе явнӑ сӑвӑсем те пур. Ку чӑвашла кӑна. Вырӑсла чӑвашла та пур, мире паллӑмӑн текенне. Унта та нумай куҫарнӑ вӑл. Ҫакӑнта ҫак кӗнекене сире парнелетӗп. Ку тӑваттӑмӗш томне сире пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш пур. А ку тӑваттӑмӗшӗ лайӑх ҫырса хутӑм та, но халь тин кӑна шӳт пулчӗ те, тепӗр хут шӳт, шӳт вӑл ытлашши пуль терӗм. Санпа вуласа пулмастӑп, килӗнче вулать. Тархасшӑн вот аккӑна. Пӗрле вулатпӑр. Унтан, да, унтан ҫакӑнта ыттисемпе арпаштарсан ман унта нумай укҫа. Мана хама та нумай пулмасть ирттӗр те пултарулӑх каҫӗ. Темӗн чухлӗ ҫакӑн пекки. Пӑхан та пӗринче пилӗксӗр, тепринче мӗн? Пилӗк тенкӗ. Пилӗк да. Но, но камран ӗнтӗ ку тесе, ку пилӗк тенкӗ камран? Вот ӑна сразу тупаймарӑм эпӗ. А кунта ҫавна ҫырсах хутӑм эпӗ. Суммине те кӑтартрӑм, никама та каламастпӑр. Юрать. Тав, тавтапуҫ. Кунта ман кунта ман калас пулать. Кӗнеки ман ятран, укҫи манӑн мӑшӑрӑм ятӗнчен. Вӑл чечекпе тухса, чечекпе тухса саламлама. Мария Прокопьевна-и? А, кунта вӑл. Парнелесе пӑрахтӑр. Мӗн тытса ларатӑн авала халӗ? Кайран. Кайран. Ну ладно, кайран. Ӗҫнӗ чухне. Юлташсем, укҫа тенӗрен чӑвашсем мӗн теҫ? Ҫава пирӗн сӑмах питӗ сахал теҫ. Пӗри укҫа теҫ, теприсем пӑрҫа теҫ. Вот икӗ сӑмах анчах иккен пирӗн чӑвашсен ҫава вӗҫленет. Ну да. А, шӑрҫа пурта. Шӑрҫа ташталла шӑтӑк шӑрҫа Вӑл тоже тӗрлӗрен. А эп калча тени пултӑмччӗ. Калча пек ӳссерӗ. Ҫулран ҫул кӗрсе пытӑр. Укҫа тени кӗрсене. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Вырӑслала килнекен япала пур та, ялама юрамасть вӑл. Ҫапла. Укҫа пултӑр та, вӑл пултӑр та, вӑл пултӑр тесе калаҫать те. Халӗ тархасшӑн Куславккасем ентешлӗхе чӗнетӗп сире сцена ҫине. Унӑн Юрий Александрович да, унӑн Юрий Зорин те пӗринте поэтсем хушшинче, писатель хушшинче ҫав пек ӗнтӗ пуҫларӑмӑр. Юрий доктор, Доктор Зорин. Зорин. Доктор Зорин. Хӑйӗн юлташӗсемпе. Иван Васильевич Шириков, Петр Иванович, пирӗн мӗнсем, Куславккасем, ентешлӗхӗн ертӳҫисем, вӗсен президенчӗ Юрий Александрович Зорин. Антон Семенович, питӗ пысӑк член ентешлӗхӗн. Питӗ пысӑк член? Мунчара пулнӑ пулмалла. А вӑл врач, лекарь. Ну, уважаемый Антон Семенович, Козловский землячество Казем поздравляет вас с самым важным в жизни юбилеем. От души сердечные слова, радость побед и достижений, и пускай успехи ждут всегда. Воплоти скорее, пусть удастся планы, начинания свои, ярких дней, везения и счастья. 50 так много впереди. Тавтапуҫ. Активлӑ ӗҫлет вӑл, гимнта ҫырса пачӗ. Ҫавӑнпа та Антон Семенович, чтоб всегда ты был доступен для нас, сан валли ентешлӗх ячӗпе сотовый телефон. Ентешлӗх ячӗпе паян пуҫтарӑннӑ юлташсем, тӑвансем, ҫак 50 ҫулпа кӑна мар, кашни ҫул, кашни кун ун умӗнче пултӑр тесен пӗр пӗчӗк аппарат, но питӗ лайӑх этот, функцисемпе ӳкерсе илме те пулать, камӑн каланине ҫырса илме те пулать. Любой вӑхӑтра кампа калаҫас килет, ҫавӑнпа калаҫма пулать. Питӗ пысӑк тав. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире. Юлташсем, чӑвашла хыпарта Михаил Михайлович Эсир тӗрӗс мар та карас телефонӗ тесе куҫаратӑр. Ман шутпа кӗсье телефон темелле, кӗсье. Кӗсье телефон. Вӑл тӗрӗсех пачӗ шутлап. Тӗрӗсе? Тепляков каларӗ. Кам? Тепляков каларӗ. телефон. Тавтапуҫ. Питӗ пысӑк тав. Ырӑ телей, юрату. Так, ентешсем каланӑ хыҫҫӑн, Светлана Васильевна, эп пӗр-ик сӑмах каласшӑн. Вот, доктор Зорин тӗнчипе паллӑ, мӗншӗн Хусантан та килеҫ, Мускавран та килет ун патне ҫав тери паллӑ тухтӑр. Арапуҫӗнче ҫуралнӑ, Куславкка районӗнчи Арапуҫӗнче. Сире вӑл хай кунта килнӗ ҫынсене пурне те блатпа шӑл лартса пама пултарать. Юлташсем, халӗ мӗн каласшӑн эпӗ? Эп халь ывӑл ачана, Женина сӑмах парасшӑн, а то он паҫӑрах кӗтсе тӑрать мана. Вот. Вара Ҫак ман ача ҫичӗ уйӑхра ҫуралчӗ те вӑл, ӗнтӗ ир ҫуралчӗ, сӳт тӗнчене килесшӗн пулнӑ вӑл, ҫав тери васканӑ. Килограмм та 700 грамм, кило 700. Вара врач халь мана калать, ан куйлан тет, Лев Толстой 900 грамм ҫуралнӑ тет, а мӗнле кӗнекесем ҫырнӑ тет, Война и мир тет. Халь вот ҫак Женя хӑйӗн вӑл халь аспирантурӑра вӗренет, а унӑн агименӗсем, аспиранткисем. Что же сказать? Я, наверное, слишком многословно не буду, тут и без меня было сказано много теплых слов в твой адрес. Ты мой отец, я тебя очень сильно люблю и хочу пожелать тебе прежде всего крепкого сибирского здоровья, потому что здоровье – это основа основ. Если будет здоровье, будет и творческое вдохновение, будут и успехи в личной жизни, в профессиональной деятельности. Вот, и прими в подарок от нас, от творческого коллектива исторического факультета Чувашского государственного педагогического университета имени Ивана Яковлевича Яковлева небольшой музыкальный попурри. Спасибо. Давай. ты исполнил для моего друга, доктора Басама Аль-Балуи Фатхи, чувашскую плясовую. Женя паян ирхине килсе ирех, хӑйӗн чечеккине тӳре акшана кӗчӗче салар, хӑй илсе киле чечекне акша та пырса лартрӗ. Вӑл, паллах, икӗ русым, великий русым. Мӗн калас килет-ха ман тӑвансем? Анатолийпе Людмила Смолинсен икӗ ача. Икӗ ача, вӗсем Евгенийпе Наташа. Вӗсем ӗнтӗ пӗтӗмпех ашшӗпе амӑшне пӑхнӑ. Мӗн ачаран, пӗчӗкрен вӗсем Сергей Федотов ертсе пыракан халӑх инструменчӗн ансамбльне, Эревет ансамбле ҫӳренӗ. Нумай-нумай ҫӗрте концертсем лартса халӑха савӑнтарнӑ. Халӑха савӑнтарма пултарнин ӑсталӑх шайӗ куҫ кӗрет пулчӗ. Ҫавӑнпа та Ольӑпа Людмила чӗререн тав, чӑнни ачасем. Малалла ӗнтӗ кунта Куславккасем тухса пӗлеймен-ха. Ак кунта тухса калаҫакансем списокӗнче пур пек. Куславккари Ялав издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗ Константинов Валентин Николаевич тархасшӑн Куславккасем тухса кӗтӗр малтан. Атамалла кайӑпӑр. Ну, тавтапуҫ сире сӑмахне панӑшӑн. Кунта Шупашкартан питӗ нумай тан тус-юлташ килнӗ. Эп паллах районтан. Кунта калас текенсем паллах питӗ нумай. Нумай каласа тума тен, вӑхӑчӗ те сахал. Ну, ку ачана эпӗ 70 ҫиччӗмӗш ҫултанпа пӗлетӗп. 30 ҫул. Пӗрле университетра вӗреннӗ, хӗрсем патне чупнӑ. Вара аллантарнӑ пурӑна, туйӗнче ларнӑ пунпанча кӗрекере. Терес, терес. Шӑнчасра. Ну, юлташ тесе шутлатӑп Анатолия. Паллах, вӗреннӗ чухне вӑл кӑш интереслӗрех ачаччӗ пирӗнпе класӑн, ну, активлӑрах. Халь кунта килес умӗн пӗр класа пачӗ, пӗр класра вӗреннӗ. Килме шутларӗ вӑл. Зарази? Хасанов, Рифат, управ делами администрацинче вӗреннӗ. Шкулта чухнех те пул тет, картинсем ӳкеретчӗ тет. Учительница пӗтӗмпе те чаралӑн ӳкеретчӗ. Вӑрҫаҫҫӗ учительница, ну тума купекӗ. А вот эп ҫам пек курап сана калать. Но вӑл калать, тӗресе алла. Но 50 ҫул лайӑх ҫул тӗрӗссипе 50 ҫул. 50 ҫул, паллӑ ҫул. Ага, арҫын уже тӗрекленсе ҫитнӗ. Килте те ача-пӑчасем уже тӗрекленнӗ. Творчествӑра та, ну, паллах, мӗншӗн литературӑпа ҫыхӑннӑ ҫын паллах, малашнехи ҫинчен пӑхас пулать. Эп хам та ҫав вӑхӑталла ҫитсе пырап та шутлап, а мӗн ҫырнӑ, мӗн тунӑ ытлашши? Сана таланчӗ пур, майӗсем пур, пӗтӗмпех турри панӑ. Конечно, пысӑкран та пысӑкрах произведенисем ҫырма сӗнесшӗн, пысӑкран та пысӑкрах кӗнекесем. Вон Исмуков пек мӗн, ҫырнисем пуххисене кӑларма сӗнесшӗн, тӑваттӑ кӑна мар, вунтӑваттӑ пултӑр. Ну, тата мӗн сӗнмелле? Сывлӑх пултӑр, чипер пултӑр. Самлатӑр. Пысӑк термос. Питӗ пысӑк тав. Тавтапуҫ. Самлатӑр. Уяв хӗрсех пырать пирӗн. Питӗ кӑмӑллӑ иртет. Ку, паллах, Анатолий Анатолий Семеновичӑн хӑватӗнчен килет нумай. Унтан хӑрарах параҫҫӗ. Чӑваш писательсен профессиллӗ союзӗ ҫак кун нимӗнле мероприятине те пухӑнмасть. Эпӗ иккӗмӗш мартра тунӑ чухне вӗсем пуху тунӑ та ҫапӑҫсах кайнӑ кайран кӗнекесемпе ывӑтнӑ, хаҫатсем ҫине ҫырнӑ чӗнтӗрлӗ. Эп калани кӑна мар вӑл. Мана ура хурас тесе тунӑ та хӑйсем ҫапӑҫса кайса хальччен те мӗн тӑваймаҫҫӗ. Тест пынӑ пулсан ун пек пулмастчӗ. Пулмастчӗ, конечно. Пулмарӑн. Пулмарӑн. Ну, ҫав кун ӑҫтан пырам Кунӗпе туман. Ҫавӑнпа ҫавӑнпа питӗ йӗркеллӗ иртсе пынӑшӑн хамӑн та чун савӑнать. Халӗ тархасшӑн. Николай Алексеевич, мана хушса каламалли пур. Паян мана Валерий Тургай шӑнкаласа саламларӗ, Ольга Тургай шӑнкаласа саламларӗ. Ҫавӑнпа та паян Николай Алексеевич Мӗн калам, апрелӗн пӗрремӗшӗ паян пурне те пӗтӗҫтермелли кун тет вӑл. Ҫавӑнпа пӗрремӗш апрель ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пин хушӑра паян Салам, салам. Юрӑҫ Агилер пур. Вот салам, салам сӑмахсен хушшинче те унта пӗрремӗш апрель пулма пултарать, астӑвӑр. Так, халь тархасшӑн Канаш ентешлӗхӗ, унӑн ертӳҫи Анатолий Кибец. Хисеплӗ пирӗн Анатолий Кибец. Сирӗн хӑвӑрӑн ушкӑн пулсан, ушкӑнсӑр тухать, паллах, пӗр парне кӑна илнӗ. Хорошо. Лар, лар, Унтан шурсухал тӑнӑ чухне ман мӗне лармалла? Ну, сухалӗ шурах мар-ха. Но, тӑвансем, эп ҫак сӑмаха каласшӑн. Паян пирӗн чӑннипех те пирӗн хальхи поэзин сӑн-сӑпатне уҫса пама пултаракан ҫынсен пухӑвӗ. Шухӑшла ҫакна лайӑх. Эсир шухӑшласа пӑхӑр лайӑх. Тухса ҫӳрекеннисем, президиумсенче, ытти пухусенче ларакансем, ытти республикӑсен, облаҫсене шӑрттан ҫиме ҫӳрекеннисем, вӗсем урӑххисем. А чӑн-чӑн пирӗн поэзин сӑн-сӑпачӗсем ак ҫакӑнта. Акӑ Микулай ларать, акӑ Светлана ларать, Сана нихҫан та ниҫта илсе кайман, илсе каймаҫҫӗ. Сана тоже ниҫта та илсе каймаҫҫӗ, чӗнмеҫҫӗ. Ак ҫакӑнта пирӗн Станислав Садур тӑр кӑтарт-хӑвна. Акӑ вӑл, Станислав Садур хальхи питӗ. А Марина, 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 тӑр, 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 тӑр. А, ҫук, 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 давай, давай, Марина, эс паянхи чи вӑйлӑ поэтесен. Кунтах пирӗн Хветӗр Агивер, Хветӗр Агивер. Вот, питӗ лайӑх, питӗ лайӑх. Кунтах Юрий Сан, Юрий Сан, тӑр, Юра. Пӑх-ха, мӗнле боецсем пирӗн унта. Вот ҫаксем чи хӗрӳллӗ. Чи Карате хуравҫихи. Чи, чи хӗрӳллӗ ӗҫлекеннисем. Вот, ак кунта Лида ларать Ковалю. Пӑх-ха, мӗнле ҫынсем килнӗ кунта. Пӑхӑр-ха. А Кервен Вася Туркутаковна, вот, ха, кусем чӑн-чӑн хальхи тилхепене ҫирӗп тытса пыраканнисем. Ҫавӑнпа эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ҫавсен хушшинче эсӗ те малти ретре тӑраканни. Ҫапла каларӑм-и эсӗ, Николай? Ҫапла. Ну, 50 ҫул вӑл, нимӗн те мар. Халь вӑл Нарспине куҫарнӑччӗ, унта Константин Ивановӑн ун пек йӗрке ҫуккӑччӗ-ха. Ну, Хирбю хӑйӗн либреттине тунӑ чухне вӑл Тӑхтамана юрлаттарнӑ. 50 ҫула ҫитиччен авланмасӑр пурӑнтӑм. Чаплӑ пуҫласӑрать хӑйӗн аррине Тӑхтаман. Вӑйлӑ вӑл, тӗреклӗ, ӗҫчен. Вот ҫавӑнпа та 50 ҫул вӑл нимӗн те мар, нимӗн те мар. Ну, сана пӗр ҫуртра пурӑнатпӑр. Пӗрле ӗҫлетпӗр, пӗр-пӗрне пулӑшса. Людмила, Людмила, эс кунта вӗт-ха? Тӑр-ха тӑрхасшӑн, Людмила, ал ҫупӑр-ха тӑрхасшӑн. Вот. Пукан ҫук. Иккӗмӗш пайӗнче ларать. Ну, шаллам. Шаллам, эс никам куҫарайман япалана куҫарма пултарнӑ вӗт-ха. Ма, ӑна манран ман умӑн улшин куҫарнӑ. Ҫук. А кунта леш, кунта хӗрхикӗ кӗлӗ прозӑлла сӑвӑпа ҫырнӑскер молитвӑпа тухрӗ. Вот куна никам куҫарайман япалана куҫар ҫӗнтерсен вӗт-ха эс. Тӗрӗс. Куна Анатолий тав. Ӑста куҫарнӑ. Саланса пӗтрӗ. Саланса пӗтрӗ. Укҫалла мар, просто юлташла. Ну, эсӗ Нарспи поэмӑна вуланӑ-и кӗнекере? Эпӗ Нарспи хӑҫта миҫемӗш ҫулта тухнисене пурне те ӳкерсе илтӗм. Анчах та сӑнаҫҫӗ иккен эс тунӑ ӗҫсене. Эпӗ ыттисен ытти ӳкерчӗксене ҫуршарӑн парса пытӑм. Пӗр страницӑра ӗнтӗ икшер кӗнеке хуплашкине ӳкерсе. А Толя Смолин ӳкернине эпӗ Эп ӑна пӗтӗмпех патӑм пулмалла. Пӗр страница. Пӗр страница пан та, акӑ вӑл. Тӳрех пӗр страницӑна лартрӑм та, те чун туртнипеле, те ӑста кӳрнипеле сӑнанӑ. Ыттисене ҫурша страница панӑ, Смолина пӗтӗм страницӑна панӑ, тесе мана ӳпкелесе Ну, ку кил пулма пултарать? Кил пултарать. Пирӗн юлташсем ӑна сывлӑх сунар, ӑнӑҫу сунар, ачипчисемпе савӑнса пуртӑр, арӑмӗпе ҫапла савӑнса пурӑнтӑр. Эпир вара нихӑҫан та ӑна хирӗҫле нихҫан та сӑмах та калар мар, вӑл тивӗҫ те мар ӑна. Пирӗн юлташсен ӑшӑ кӑмӑлпа ӑна хавхалантарса пымалли кӑна юлать. Тавтапуҫ. Эп чӑн малтан ҫавна пӗлетӗп. Пӗтӗм лайӑх ҫынсем вӗсем Анатолийсем. Вот Анатолий Кибеч. Анатолий Смолин. Ну тогда эп ҫынсене икӗ пая уйӑрап темшӗн. Вот камӑн хушамачӗ Оф, Ев, Ский, Березовский, Гусинский, Инда Смоленский. Тата камӑн Инпа вӗҫленет. Инпа вӗҫленкенсем питӗ талантлӑ ҫынсем. Пӑхӑр кайсир. Ленин, Сталин, Путин, Ельцин, Смоловой, Ефимов унта кӗреймест вара. Халӗ ҫитмест-ха. Тӑвансем, пирӗн уяв каҫӗ малалла пырать. Хуть темле ҫынна та ӑс илме вӗрентекен кирлӗ. Ҫавӑнпа та Анатолий ӗнтӗ вӑл, паллах, ялти шкула вӗренсе тухсассӑн малалла ӑнтӑлнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак университетра ӑна вӗрентнӗ вӗрентекенсене сӑмах парсассӑн халӗ питӗ вырӑнлӑ пулӗ тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та Юрий Михайлович Виноградов, ҫапла-и? Ҫапла. Кунта вӑл. Унтан Виталий Петров Саньял. Ах, пӗрле тухать, Хисеплӗ тусӑмсем. Валентин Александрович Абрамов Изет тусӑмна юрать. Эпӗ Анатолие пӗрремӗш курсра ӑна пӗлетӗп. Ну, чи палли вӑл эпир Мичурин колхозӗнче ӗҫлени. Кӗтесерте. Кӗтесерте. Ну, ҫанталӑк начарччӗ. Пире ун чухне улталаса тытса пурӑнчӗҫ, ямасӑр студентсем вӗренеҫҫӗ, эпир ӗҫлетпӗр, ҫумӑр ҫӑвать. А вот ҫумӑра пӑхмасӑр пирӗн студентсем концертсем лартатчӗҫ. Ҫавӑнта палӑрнӑ ҫынсем, ҫавӑнта палӑрнисем халь те вот ҫут тӗнчене тухрӗҫ. Пурне те Смолинпа вӗреннӗ ҫынсем пурте лайӑх, пултаруллӑ ҫынсем пулса тухрӗҫ. Эпӗ каран студентра, студент чухне вӗсем концертсем паратчӗҫ суд веснасенче. Вара Анатолий сикнинчен тӗллеттӗмччӗ. Мӗн ҫӳлӗш сикетчӗ вӑл ташласа ташласа. Мечӗк пек. Но пирӗн факультет ячӗ Смолинсем килсессӗн ҫӗкленчӗ вӑл. Кайран чакман. Ҫавшӑн савӑнатӑп. Эпӗ мӗншӗн савӑнатӑп? Пурте каларӗҫ, Смолин чӑвашла лайӑх тата вырӑсла лайӑх пӗлет тесе. Тата вӑл чӑнах та ҫавӑн пек вӑл. Чӑнах та талант. Эп ӑна асӑр, мӗнрен асӑрхарӑм? Вӑл ҫав куҫару ӑсталӑхӗн пулнинче куртӑм. Вӑл куҫарнӑ чухне ҫав сӑнарлӑхне кӑна мар, тата питӗ дипломатиллӗ куҫарать вӑл. Вот тӗслӗхрен унта еврей тенине еврей темен вӑл. Инорекки тен. Инорекки тен. Имерек, имерек, да? Имерекки тен. Тӗрӗс. Вот имерекки. Имерекки. Вара эп ӑна Мӗн те ӑҫтан тупнӑ ку сӑмахне тесе ятарлӑ словарь, словарьте пур чӑнах та. Но эпӗ паян каларӗҫ, апрелӗн пӗрремӗшӗ ҫамрӑк-ҫамрӑк кун тесе, паян тата кӑчкӑ кунӗ терӗҫ. Кӑчкӑ вӑл ӗрчевлӗ пулмалла тени пӗлтерет. Ну, сан ӗрчевӗ пур енчен пултӑр, ҫемье енчен те, сӑвӑ ҫырас енчен те, вот сан мӑнукусем пулччӑр, шӳтлесе каласассӑн, халь ху та ҫамрӑка пултарас пулсан, кунта пултаран. Ну, эп сана Каларӗҫ-ҫке, чӑвашсем маларах халалаҫҫӗ. Сан арӑмна, хӑвна, ачусене пулас ӑрӑвран ӑрӑвна ӑнӑҫу сунатӑп, сывлӑхлӑ пулӑр. Ну, сӑвӑ ҫырасинчен ҫак хастарлӑхна пӑрахмалла ан пултӑр. Питӗ савӑнатӑп саншӑн. Юлашки вырта ҫапла пултӑр. Тавах. Тавтапуҫ. Питӗ пысӑк тав. Вӑл сӑвӑҫ кам пулни ҫинчен Виталий Петровичран лайӑх пӗлекен ҫын ҫук. Эпӗ сӑвӑ енчен Виталий Петрович лайӑх калать. Кӗскен калам. Анатолие эп ун чухлӗ пӗлмен хӑйнех шкуляланне пӗлмест пуль. Шунчас ҫулпуҫ вырӑнтатнине пӗлетӗн, шунчас ҫулпуҫӑн шӑпи халь пур-и? Пур. Халь тапса тӑрать. Анса хӑпарма Пур, пур. Халь халь газ та кӗртнӗ, асфальт ҫул та тунӑ. Йӗркеллӗ-ха, питӗ лайӑх. Вот ҫала пурнӑҫра йӗркеллӗ пулсан, пӑркаланмасассӑн тата ҫирӗпрех пулсассӑн, санӑн та яту, чапу чӑваш литература историйӗнче халь чӗмле хӑпарса пынӑ, ҫӗре ҫӳле хӑпарса вырнаҫса ларнӑ. 21-мӗш ӗмӗрте пӗр самай ҫуллӑ ҫынах каларӗ, пирӗн пӗр произведени те ҫук-ха кӗнекене кӗртмелле терӗ. Ун пек мар, пирӗн пур. Пур пирӗн. Эпир вӗсене ача шӳтлемесен кӑна-ха халь тӗрӗссипе. Дискукова та халь поэт шайне лартман-ха эпир философ пек кӑна пӑхатпӑр. А тӗрӗссипе Хусанкайсем, Миттасем, Ухсайсем хыҫҫӑн лартмаллисем патӗнче эсир тӑратӑр. Ну, эп савӑнатӑп. Ман ҫамрӑклӑх ҫапла килчӗ. Таврара йӑлт тӑпӑртатса тӑракан ачасемччӗ. Вӑл шутра Туркай та, эсӗ те. Витязь тигровой шкуре малтан вӗҫне ҫеҫ куҫарнӑ тата лайӑх куҫарнӑ Петя Семенов та таҫта ҫӳрет-ха. Константинов та хаҫат редакторӗ, ун чухнех калавсем ҫырса хӑваратчӗ. Эп уншӑн савӑнатӑп. А халь 21 ӗмӗрте сирӗнтен ҫак тапса туртакан лашисем тухмалла. Ан шутлӑр вӑхӑт халь вӑрӑм тесе. 50 ҫул вӑл. 50 ҫул хыҫҫӑн хӗвел анма пуҫлать. Виталий Петрович, халь ҫак хӑвӑр сӑмах хыҫҫӑн эсир тарасшӑн пӗрле хӑвӑр вӗрентнӗ студентсем кӑлараҫҫӗ куратӑп. Ҫавсене йыхравлӑ пӗр кунта? Тухаҫҫӗ пулсассӑн. Тухаҫҫӗ пулсассӑн. Тархасшӑн килӗр кунта. Тархасшӑн. Вӑхӑта тӑсас мар тесе. Ак сана ҫырман сӑвӑ паратӑп. Кунта ман вилӗм, ман сӑмахӑм, мӗн пулас килет, ҫавна вулатӑп. Тавах, Виталий Петрович. Ман вӗренекен питӗ Та ҫавнашкал пирӗн ушкӑнран чӑваш хушшинче чи паллӑ поэт тухнишӗн савӑнса хамӑр кӑмӑла палӑртма тивнишӗн ҫакӑнта килтӗмӗр. Кунта студент чухне эпир сӑввисене те ҫырнӑ, калавӗсене те ҫырнӑ. Вӗренмелле пирӗн пулмарӗ сӑвӑҫ, калавҫӑ. Но сиртен тухрӗ. Мотор тесе эпир ӑмсанатпӑр. Хура ӑмсана мар, шурри, ырӑ ӑмсанупала. Мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Толя Смолин. Тавтапуҫ. Олег Иванович, Сирӗн кӑмӑлӑра ачасем патне ҫитерес тесе эпир ҫавӑн пек те тӗрӗпӗр. Апла пулсассӑн литературӑран, культурӑран эпир айккинче тӑман тесе каласшӑн эп хам та. Да, тата эп каласшӑн хӑй вӑхӑтӗнче эпир ҫын ҫунат ларӑвӗсенче те пӗр-пӗрне кӗскен ярса илсе селекцилене патне ҫитерсе паллашар пурнӑҫчӗ, ҫӳренӗччӗ тата театр пирӗн пурте Вутчул ятлӑ халӑх театрӗ патне кӑштах ҫитеймерӗ. Ак кунта пирӗн артистсем тӑраҫҫӗ вӗсем. Аслӑлатӑр-и, Пушкӑрта кайнӑччӗ, Тутар республикине кайнӑччӗ, республика тӑрӑх нумай тухса ҫӳрерӗмӗр. Пире Станьял ҫырса пачӗ те пурӑнма хушатӑп ятлӑччӗ спектаклӗ халь асра. Ну, киле терӗмӗр. Эп ҫакӑнта пӑхап та. Ҫырса хунӑ пиллӗк лартнӑ та шушка. Шушка варрине ҫул ҫырса хунӑ. Тур тупик кашна. Вӗреннӗ. Питӗ лайӑх каланӑ. Ма тесессӗн, ма тесессӗн пирӗн мӗн Смолинӑн пӗр псевдонимӗ вӑл Турки. Ҫавӑнпа эпӗ нахай каларӑм. Ладно, вӗрен, Олег, тавах. Ҫапла пултӑр. Так. Роза. Пирӗн пӗтӗм ушкӑнран ку ҫак плакат. Хамӑр кӗртӗмӗр ҫӗрӗпе. Пӗрле пухӑнса. И укҫа ҫапрӑмӑр тата. Тавтапуҫ. Вот. Сана ӗнтӗ манса кайма май ҫук нимле те. Мӗнле вӗренме килтӗмӗр те, пӗрремӗш экзамента эп виҫҫӗ илтӗм, эс пиллӗк илтӗн, астӑватни? Эп виҫҫӗ илнӗ мал, эс пиллӗк илнӗ Ҫук, ҫук. Вот ун чухнех сӑвӑсем каласа пире пӗтӗм ушкӑнран ушкӑна пырса култарса ҫӳреттӗнччӗ. Эп апрель пӗрпе ҫуралнӑ ҫампа. Вот ҫампа пулнӑ. Ну ӗнтӗ саламлатпӑр сана ушкӑнпа. Тавтапуҫ, питӗ пысӑк тав. Ыттисене те сӑмах парар-ха. Сывлӑх пултӑр юрату. Толя сана 50 ҫул паллӑ ҫул, 100 ҫул пурӑнмалла пултӑр, 100 ҫул паллӑ пулмалла пултӑр. Эпир санпа пӗрле студент пӑттине ҫинине паянхи ачасене каласа парса мухтанатӑп. Вара санӑн Ан вӗлер, ан суй, ан вӑрла сӑввуна ҫул ан сут, ҫулталӑк тӑршшӗпе вӗренетпӗр. Хуть мӗнле хайлава тишкернӗ чухне, сӳтсе явнӑ чухне те ҫав сӑвӑ патне килсе таврӑнатпӑр. Галя вӑл тӗрӗссипе ман сӑвӑ мар, вӑл Библире ӗненнӗскер. Ҫапла ӑна эпир Библири мӗнпур заповечӗсене пӑхатпӑр, аккунта пӗр пек тесе мухтанатӑп санпа, санӑн ҫитӗнӳсемпе. Ҫапла малалла сывлӑх пултӑр. Тавтапуҫ, Галя, питӗ пысӑк. Розӑпа пӗрле ҫӗрӗпе ҫапнӑ укҫа. Эпир сана саламлатпӑр ӗнтӗ. Хамӑр шанни эпир тата ача чухнех шанса пурӑннӑ. Ун чухне вӗренмекен чухне ача пулнӑ-ха эс 21-ре. Пысӑк ҫын пулать тесе шаннӑ эпир сана. Ҫавӑншӑн эпир сана мухтанатпӑр, савӑнатпӑр саншӑн. Ну, эс пысӑк ҫын пулман пулсан та эпир сана ҫавах юрататтӑмӑрччӗ. Халь тата ытларах юрататпӑр. Тавтапуҫ. Пирӗн комнатӑна яшка ҫиме пыратчӗ тата астӑватӑр. Лидер сказать. Люда, сӑмах илет. Анатолий Смолин пултаруллӑ ҫамрӑк пулни вӗреннӗ чухне пӗлсе тӑратнӑ пулчӗ. Анчах та ун пултарулӑхӗнчен тӗлӗнмеллипех тӗлӗннипеле тепӗр чухне хӗрачасем ҫакӑн пек ыйту паратчӗҫ. Эсӗ пӗлменни мӗн пур? Мӗн тума пӗлместӗн? Ҫакӑн пек каланӑ хурав аса килчӗ кунта ларнӑ чухне ун ывӑлӗ кунта сцена ҫине тухсассӑн. Эпӗ музыка инструменчӗпе выляма пӗлместӗп тесе. Вырӑссем калаҫҫӗ, дети будущее, наше будущее, ҫак продолжение родителей тесе вырӑсларах пулса тухрӗ-ха ӗнтӗ. Ҫакӑнта Женьӑпа унӑн хӗрсен ушкӑнӗ тухсассӑн сцена ҫине эп вара ӑнлантӑм. Ашшӗн, амӑшӗн ӗмӗчӗ пурнӑҫа кӗнӗ. Ку, наверное, ку вӑл чи пысӑк телей пулма пултарать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ӑнӑҫу ҫырав ҫыру ӗҫӗнче кӑна мар, сӑвӑ ҫырас ӗҫре кӑна пултаруллӑ кӑна сӑвӑ ҫырас ӑсталӑх ӳссех пынине курсах тӑратпӑр тата ҫав вӑхӑтрах сан ачаран, тен, хӑв тума пултарайман ӗҫе ывӑлусем, хӗрусем, ывӑлу-хӗрӳ пурнӑҫа кӗртсе пынишӗн савӑнатӑп. Вӑрӑм ӗмӗр ӑнӑҫу ҫемье-ши. Чӑнахах ӗнтӗ, ман пӗртен-пӗр инструмент, нервы ҫинче анчах выляма пултарам. Вот. Ну, каларӑм, пурте вӗсем ҫыравҫӑсем тесе. Ҫавӑнпа кӑҫал Хусанкай ҫулӗ те, 100 ҫул тултарчӗ Хусанкай. Тултаратчӗ ӗнтӗ пурӑннӑ пулсан. Вот ман чи юратнӑ сӑвӑҫсенчен вӑл чӑваш поэчӗ Хусанкай, Исмуков, Порфирий Афанасьев. Вот. А Есенин ман вырӑссенчен чи юратнӑ сӑвӑҫ. Ҫавӑнпа та Хусанкай тӑват йӗркине ман аса илтерес килет. Эпир, чӑваш ҫыравҫисем, ватти, вӑталӑхӗ, яшши, эпир сӑмах шыравҫисем, сӑмахӗ вилӗмсӗр йышши. Давай.